Чӑваш Енре кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче Шотланди культурин фестивалӗ пуҫланӗ. Кӑҫал ӑна тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта йӗркелӗҫ. Унта хамӑр тӑрӑхри пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Мускаври, Воронежри, Хусанти тата Чулхулари юрӑпа ташӑ коллективӗсем хутшӑнӗҫ. Шотланди культурин фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртмелле. Ӑна Шотланди поэтне Роберт Бернса халалланӑ. Шӑпах кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Уява Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Юрӑ каҫне Банд Супер ятпа пӗлеҫҫӗ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ тӑрӑх хаггис яшка хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл поэтӑн юратнӑ апачӗ пулнӑ. Ӑна халалласа вӑл ода та ҫырнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртекен фестивале хутшӑнакансем кӑҫал Шотланди апачӗпе сӑйланма, Бернс сӑввисене итлесе киленме пултарӗҫ. Шупашкарта та Шотланди халӑхӗн сӑввисем янӑрӗҫ, юррисем шӑранӗҫ. Ташлакансем тӗрлӗ хусканусемпе савӑнтарӗҫ. Ҫак ӑсталӑха кӑмӑл тӑвакансем уҫӑ урок вӑхӑтӗнче алла илме пултарӗҫ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарта пурӑнакансене ҫавӑн пекех Воронежри Грингро фольк ушкӑн савӑнтарӗ.